Gideon qassernissaasimassanerpa? Kingulliup tikinnissaanut tamarmik avalareersinnaasuugunik pitsaanerpaassagaluarpoq. Unnuaruunianngikkutta. Okay. 84. Jakob Peter. Naamik, Jakob Peter nukarliulaalaarpoq. Suu, Jaaffi tippeqaarivaa. Taakku ikaartarfik ataatsimannarpaa tikinartussalluni Gideon Gideonsen, Qaqortoq. Gideon Gideonsen Qaqortuminngaanniit peqataangaartoq. Qarrunnermi takisuumi aamma apuukkaluttuinnarpoq. Eqqungujulasarlunilu. Apuukkiartorpoq. Aanalu nummer 6-itut inissikkaluttuarluni apuukkaluttuarpoq. Gideon Gideonsen, Qaqortoq. Ulluinnalerluni. Sukkatsinnerulaarluni. Aanalu apuukkaluttuarpoq Gideon Gideonsen, Qaqortoq. GTO-tut atorsimavai 2 timit 29 minutsitut. Qutaa nuannersimassaqaaq, silagik, seqinnarik, kialaaq. Max Audeberg Tassa aamma umiatsiaaraatileqatigiit illuaraa saneqquppaa. Tinitseqilaammaarsoq. Tassalu Maxi aamma maanngaanniit isikkivitsinniit aamma takuneqarsinnaanngulerpoq. Aajuna aamma nuivoq. Max Audeberg. Naamik una, Carl Peter Johansen, Sisimiuninngaanneersoq. Aa. Kukkusimavara. Carl Peter Johansen, Sisimiut. Ikaniillatsiarama aatsaannguaq tassa arnat avalakaareersimapput amerlanerpaartai. Aa. Tassa Maxi apuussimaleriarpat ilimanartorujussuuvoq aallakaanissaat. Aamma piffissaq imaalereerami angutillu suli pisussaallutik. Peqataasaq pissartanngussatuli Max Audeberg, pilitaqila. Sorleq siulliua Carl Peter Maxiluunniit. Takunngitsoorakkit. Carl Peter pasippoq. Ja. Angallat. Aap. Iqaartarfik mattortuinnarpaa. Carl Peter Johansen, Sisimiut. Aatsaat pissanganarnerit aallartilerput tuukkannanniuttut. Massakkut imaq atorsaanerulaarami naatsumut parrunneraninngaanniit aamma taakku pissanganarput arnat qanoq ingerlanissaat. Tassalu naatsumut parrunnermi arnat inersimasuni immikkut qinnuteqarluni siulliulluni apuunnikuuvoq Amerla Andersen Olsen, tulliullunilu Ida Nielsen, pingajuullunilu Ivinnguaq Aani Andersen Olsen sisamaallunilu Aminnguaq Mathiussen tallimaallunilu Tanja Olsvig. Taakkulu pissanganarput qanoq takisuumut allannguuteqassanersut. Tassa apuutiliippoq Gideon, Gideon. Aa, naamik. Carl Peter Johansen. Aa. Aterpassuit. Kiisaneqqittalerparma. Aanalu tikilluinnalerpoq Carl Peter Johansen, Sisimiut. 2 timer qassigooq? 37 minut. 37 minut. Aamma aana tinngitseqilaarminngaanneersoq Frans Kirk. Soorlu ungasigunnaarpasittoq. Nuilivippoq issiavigisatsinniit Max Audeberg. Unannguaq qujanarpallaaqaaq puisimik pajuttoq nerisassannik. Imaallaat tamussilaassaanga. Aajuna nuivoq. Pissartanngortoq. Apuulluinnaqqissaarpoq. Kingulleq paatini qulaatsillugit apuuppoq. Pissartaq. Paatai assut kusanarput. Assut. Tassa tunumiut paataani paateqarpoq. Saanernik sinaakkuteqarlunilu, sinaasaqarlunilu kalloqarput. Sanalluagaarpasittorujussuupput paatai. Maxi apuunniariartoq inissikkiartortoq siulleq. Aajuna inissikkiartulereerpoq. Normua takunaveerpara. Aa. Aminnguaq Mathiussen. Inissip Nuumminngaanneersoq. Aamma aajuna inissikkiartortoq. Attanngooq. Tulleriiaallutik nuisaqattaalerput uanga siavigisanniit. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Arfineq-pingasut maannamut takusinnaavakka. Qulingiluat. Nalunaaqutaq imaaleriarmat. Immaqa ilai nerinissat utaqqivaat unammereernissaminnut. Immaqaluunniit neriarnerusimasinnaappat aamma pisarnermiit nalinginnaasumik. Arnat tuukannanniuttut T-34 ukiullit. Qanillumi aallartissavagut, kingulleq isinussaq ikittilaarlugu. Panigiit aamma uani unamminiarput. Ilisarilerlugit. Okko. Tassa Ivinnguaq Ane Olsen, aamma Angerlaq A. Olsen. Ivinnguaq 18-it missaani ukioqarpoq, qinnuteqarnikuuvorlu uani unammeqataassalluni. Aamma Angerlaq. Uani aamma qinnutiginikuinnaallugu uani imminnut unamminialerput. Soorlu aasiit Jaappiti mikrofonimut pisimariarami qiimmassaaniarpasilersoq. Nerilaariarama iluaallak. Aa, ila suna tamarmi qalipaatineqqippoq. Joo, qalipaataarutiusakkaluarami. Uanga taama isingivunga. Issiakattalaalersimavoq. Kissasserput. Takanna. Aatsaannguaq una oqartunga. Ikunngarninni qajartoraangamaluunniit taama issiakatatsigini ajorpunga. Aammami. Naa. 11 tiimilerparput ilaa. Suu. Uani aamma maluginiarneqarsinnaavoq Angerlap qajani Japaniminnut atukkiukkaa. Tassa qaanniunnikuugakku sukkaniutaa taanna paniata atorpaa. Uani tapersersornguatsiarpaa uku qajartullammanngorniuttuni taakku siulliit pingasut takornarniinnissaannut. Taava Angerlap nammineerluni Sakimi qajaa, Peter Olsenip qajaa atorlugu. Uani. Tassa aallarluarnissaq pingaaruteqarpoq. Suu, tassa aallaqqaarnerminngaanniit siuariarnissaq tuukkannanniunnermi pingaaruteqartartorujussuuvoq. Taamaanngikkaanni tunuaniittoq kalitserusaarsinnaavoq, soorlu taakkua aamma inuusuttut unammisut isiginnaakkatsinni takugipput. Pissanganaq. Assut. Isigisinnaasanni tassa qaninnerpaavoq Pia Jensen Ilulissaninngaanniit. Tulliulluni Angerlaq Andersen. Pingajuulluni Ivinnguaq Aani, qanormaa. Ivinnguaq Aani A. Olsen. Taava Ida Nielsen. Taava Nini Geisler. Ninni. Ninni Geisler. Inga. Soorluuna Tanja Olsby, Aminnguaq Mathiussen, ungallerlu soorluuna Maren Jensen, taanna ullumi tikissimassaaq. Aana aatsaat pulaterpoq Tanja Olsby. Nummer ersinnginnamik isiginnaakkakka malillugit eqqoriaagama. Tassa sanileriinneri. Atagu ima qiviaqqilaariarutsigu qanoq ippa? Tassa massakkut ulimut aallarnikuuvoq, halvanden timemit matuma siorna. Tassa silammut sarpalernikuuvoq. Silammut aallarnerminni sarpaq malillugu silammut ingerlaassapput. Kisianni anorissaqannginnatta imatut anorimik eqaasassaqanngilagut. Massakkumut nalunaaquttap imaasinerani tassa to knuppingajaat missaani silammut massakkut sarpaq ingerlavoq. Taava ilummut saariarunik sarpaq assorlugu ingerlalissapput. Taanna aamma oqimaannerulaassaaq. Aqqutaajorpaat. Erniginnaarannguaq aallalerput. Maren Jensen. Aatsaat tuukkannanniuttut aallartilerput, pissanganarseruttorput. Naleriippata tassa aallartussaapput. Tassa ilimanarpoq aasiit Idakkut Angerlalu. Taakku aallaqqaarnermi siuariappallassasut. Malitsigisaanillu Ivinnguakkut Aminnguarlu aamma malinnaanissaa tassani ilimanartorujussuuvoq. Aarimi tassa aallaleqaat. Aallapput. Sillimasut tunuani angallatit aallarput. Ilimageriikkattut taakku siulliullutik tassa siuartussat Angerla Andersen pania Ivinnguaqaani aammalu Ida aallariarnermi siuaqqapput. Kisianni ukua Idap tunulersortigisai qaannat tallimat sisamat malitsigiinnarlugu aamma ingerlallutik. Ukua kujasinnerulaarlutik tassa ingerlasut angerlarpaninilu ukua seqinnernermut iluamik ilisarinngilakkit soorluuna Tanja Olsvig. Taavalu inga nummer 80 kinaana. Immikkoorlutik aallarput, qanoq pisoqarnerput. Sikkerninnguaq Kramer Nuumminngaanneersoq. Tassa eqimatta marlunngorlutik avissaarput. Avannarpasinnerulaarlutik ilai kujasinnerulaarlutik ingerlallutik. Tassa isiginnaartuninngaanniit unammisartut ilaanninngaanniit ilisimatinneqarpunga ukua eqimattat marlunngornerini tassa avannamut ingerlaartut siulersorti iluamik malikkaat taavalu ukua eqimattat aappaaniittut soorlu uku sangutertut ilatik malillugit. Umiatsiaaqqat aamma amerlanermut paatsuunganalaarsimassagami. Tassa seqinnerinnermullu seqineq siuneralugu. Suu. Taamaammat uffalaa suli una siulersorti aamma immaqa takujuminaalaarsimasinnaavoq. Suu, tassa Angerlakkut paninilu kukkullutik kujataatungaanut aallaramik. Imaluunniit kujasinnerullutik aallaramik. Ukua avannarpasinnerullutik eqimattat aappai aallartut tassa iluamik aallarsimapput. Pissanganassaarlu ukua qanoq ukkunertik sunniuteqarsinnaassanersoq ingerlanissaanut piffissap sinneranut. Tassa seqinersuaq sakkortusisoq kiak. Kiisami ullaap tungaanut aallartikkatta oqorsaatit ilannganngujorit soorlu aatsaat takullugu. Uanga apuunniinniit nikisinnaveersaaginnartarpakka piulerpallaannginniassagama. Aamma seqineq massakkut koncerteriiluani. Eqqarsimaleriarami kihannerulaarami uiaarullunilu pilluni. Aa, uagut nuinnginnaminga. Pissangagilaarpakka ukua kukkullutik aallariartut qanoq inissikkumaarnissaat. Tassami Ida aamma sukkasuukasiugami taannalu iluamik aallarluni uku malitsigisai pissanganassapput aamma qanoq inississanersut. Aamma ullup ingerlanerata aamma kujataatigut kaajallakkiartortaramik. Aap. Aamma umiatsiaaqqat amerlanermut paatsuunganalaarsimassagami sorliit siulersortaasimassanersut unammisuulluni. Uanga tassa. Nuisoqartoq aperisoqarluni eqqumiigissagaanni, sukkavaat oqariasaarnera. Kiisami seqinnisaalerpugut koncerteriminngaanniit. Palilaarsinnaanngussagut uagulli. Illit uanga suli angunngilanga. Tassaana ilisimasalittut Maligiaq uanga neeriarmat nuisarfik siulleq neqeroorama tassaniitsikkusullugu. Aamma nuisussaq kikkut siulliussanersut ilisaripallassinnaaniassammagit. Tassa taamaappoq inissisimanera aamma ajunngivikkami. Kisianni assaanngianangaarmat aakkua. Skiarmikkut ersipput. Angerla paninilu malisugaannarlutik aakkua. Taava una pingajuusoq Aminnguaq. Naluara allani siulliusoqarnersoq. Inngianarsisooqqagami takujuminaakkami. Imaluunniit iitaasimanerpa pingajuusoq. Aajuna aamma aajuna Iita siulliuvoq tassa Angerlakkut paninilu Ivinnguaq naani killormut kukkullutik aallaramik taamaalillutik Iita siualaarluni. Kisianni massakkut inissisimaneri takussagaanni tassa Iita siuttuuvoq, Angerlaq paninilu tunileriiginnarlutik ingerlapput Aminnguarlu sisamaalluni. Aamma ingerlavissaat suli isorartulaakasiugami allanngortoqarataarnissaa ilimanarsinnaavoq. Aamma naatsumut parrunnermi takuarput Iita siuarluarsimalaalereeraluarluni ilummut saannermini Angerlaminngaanniit angutittoq Angerlarlu siulliulaarluni Iitaminngaanniit apuulluni. Aamma Angerlaq misilittagartunini tassani atorluarlugu unammisartutut taamatut qaangeeriaasinnaaneq atorluarlugu siulliulluni apuunnikuulluni. Aakkua aamma Skiarmikkut ersipput. Iita. Soorlu malinniartorujussuanngorpasikkaat Iita. Angerlakkut paninilu tunileriiginnaavillutik ingerlapput. Qanilliartorpasippaat Iita. Ingiaqatigiilluaqqaat uku anaanariit. Suu. Aamma paniminut tapersersuinera annertunermut malunnarlunilu. Pikkunaq isiginnaarlugu. Suu. Taava piffissap ullaap tungaani ingerlasaqattaartut naammattoortarpagut kaassalerlutik ingerlasaqattaartut. Ilua oqarpunga. Kaassalillutik aap. Kaassalillutik ingerlasaqattaartut. Uani killormut imaluunniit illuatungaatigut kaallakkiartornera arlaatigut aamma allaanerussuteqassinnaava? Immaqa asummiut nalaat, taanna itinerarnerulaarsimassaaq. Kisianni anoraa massakkut unerisimanermut sarfaa massakkut to knuppi missaani silammut sarfarpoq. Nalunaaquttap ingerlanerani. Ilummut ulikkiartornerani ilummut sarfarpoq. Tassa imaappoq. Ilummut ingerlaleruni anori sarfarlu ingiaqatigalugit ilummut ingerlasussaassapput. Taamaalillutik aamma sukkanerujussuussapput utimut. Massakkut sarfaq assorlugu. Aamma anoraa sakkortunngikkaluartoq assorlugu silammut ingerlaarput. Aajuku suli siamasipput sanimut ingerlasut. Tassa imatut paasineqarsinnaavoq assersuutigiinnarlugu tineruttorneraninngaanniit. Ulikkiartorneranut tiimi siulliit 1 knuppi missaaniittarpoq. 2 tiimit 2 knuppi missaani, 3 tiimit 3 knuppi tikissinnaallugu. Taava akunneri sisamat ingerlanerani aamma 3 knuppi. Taamaalilluni appariartoqqilertarpoq 2 knuppi, 1 knuppi. Uleruttortarlunilu taamaalilluni unikaallalluni 45 minutsit missaa. Sinittarnerup ulittarnerup tassa taakkua Sarfaq sakkortussasut kangerlummi taama sakkortusigisinnaasarput. Una unammiffigisaat aamma kangerliumaninnguugami Kangerluarsunnguaq. Tassa taakkua Sarfap sakkortussusaa taamatut inissisimakannertarput. Tassa pilersaarutinik saqqummersilaarikua immaqa qanormaa mobiilinni. Tassa pilersaarut siulleq ingerlaffissaa immaqa aamma taanna eqqaamasimasinnaavaat. Aap, tassa uani kukkussutigisimanguatsiarpat Angerlakkut aallaramik pilersaarut siulleq pilersaarutaasut malillugu aallarfissaminut aallaraluarsimanertik. Kisianni ullaaq eqqaaneqarpoq unammiffissap allanngornerani avannamut saassimarpasittoq kaajallaffissaat taamaammat tassani kukkuleraluartut. Aammalu unammisussat tulliit angutit T-34 ukiullit piareersarlutik aallartissinnaavoq. Soorlu ukua uiarsimarpasittut ukua. Angutit pisussaapput. Ukulu arnat naatsumoorfiat. Aana Angerlaq siuarsimavoq. Iita soorluuna tullersortereerpasikkaa pingajuullunilu ivinnguaqaani. Taama inissisimarpasipput. Angerlaq aamma misilittagartunini tassani atorluarlugu siuapallassimasorujussuuvoq. Taakku siulliit aqqi saqqummiussilerpagut. Siulliulluni uiaruppoq Angerlaq A. Olsen, Nuuk. Tulliulluni Iita Nielsen, Nuuk. Pingajuullunilu Ivinnguaq Aali A. Olsen, Nuuk. Tassa, aap, tassa taama isikkoqarput. Angerlaq siuapallassimasorujussuuvoq naak kukkusumik aallaraluarluni. Sapersaatiginngilluinnarlugu Iita qaangipallassimavaa. Pania kinguussaalaannguarsimavoq. Kisianni aamma pissutsit suli allatut aamma inississinnaapput. Aap. Tassa ilummut aallareersimapput uku siulliit. Qanilleriarpatalu aamma takusinnaalissavagut qanoq nikingatiginersut. Angerlaq siuarlualaalereersimavoq aajuna. Ja, nikitsialaalereersimapput. Suu. Angerlaq aamma assut nukittugami. Paartullarpallunilu. Ulimoorlunilu ilaa. Suu, ilummut sarfarput massakkut. Una pissangagisinnaavara Angerlap pania pingajuunini paariinnarsinnaassaneraa. Tassami unammillertigissagunarpaa Aminnguaq Mathiussen. Tamarmik Nuumminngaanneersuupput. Kisianni uani skiarmi aappaani takusinnaasanni qaannat pingasut ilummut ingerlaarput, sisamaat suli ersinngilaq. Tassa Angerlaq, Iita Ivinnguarlu. Paarluartorujussuuvoq Angerlaq. Tassa aamma uani Jaakup Iita Tulli misilittagaqqortunini atorluarlugu ingerlalluarpasippoq. Uku qangali qajartortareersut naak ukioqqortusilaaraluarlutik aamma misilittagaqqortunertik atorluarlugu ingerlalertupallassinnaasaramik. Malunnartumik aamma taanna maluginiarneqarsinnaavoq, aamma Ivinnguaq niviarsiararsuullunilu qajartortalernikuuvoq. Iita aamma ingerlalluartorujussuuvoq. Suu. Taakku naatsumik parrunnermi imminnut qanittuararsuullutik apuunnikuupput. Pissanganassaarlu qanoq inissikkumaarnersut. Aana Ivinnguaq immaqa ilaa. Suu. Tassa ilimanarpoq qamunga ilummut aamma kaajalakkiartortassagaa. Ila. Tassa una arnat inuusuttut 15, 17, 18, 19-it aqqutigisaat atussagunikku tassa ilummut Kangerluarsunnguamut kaajallariarlutik uunga apuuttussaassapput. Aajuna Iitap Angerla malinnaavillugu ingerlavoq, takusinnaasarput skærmimi malillugu. Aamma piffissaq ungasinngitsunnguaq qaangiuppat ataatunginnguatsigut saneqqutissapput. Tassa aajuna Angerla paatai sip tamaanngaanniit Iitallu. Tassa ukua qajartullammanngorniuttut arnat inersimasut 20.934-nut ukiullit aamma pissangatigineqarnerpaasartunut ilaapput angutit arnallu. Tunuatunginnguani Ivinnguaq Aani Olsen inissisimariarmat kisianni qimangaatsialaarsimavaat sisamaat tallimaallu. Suu. Tassa Angerlaq malunnartumik Iita qaangerniarlugu sukariarsimanera uani malunnarpoq. Siulersortaat aamma ungalaarujussuaq killereersimavoq. Uku siuliini qaninnerulaartaramik. Tassa aamma peqqutaasartut ilagivaat taamatut siuarlualaarnerani aamma uanga unammisartuugallarama piumaffigisarnikuuakka ungasilaassasut benzinasunik naammannginnerussagakku. Soorlu unamminermi anersaartorniarnermi iluaattarami. Qanippallaaraangami siulersortigisaq. Aamma aajuna Ivinnguaq skærmikkut takunngikkaluarlugu takusinnaasatsinnik ungasorujussuanngilai. Kisianni Angerlaq ajugaarusussuseqarluni aajuna siuarsimavoq Iitallu malisugaannaavillugu ingerlalluni. Kisianni sisamartik katangaatsiarsimavaat uku unammisami sinneri. Aajuna aamma Tassa una. Kujasinnerulluni ingerlasoq. Imaassinnaasoq aminnguaassasoq taanna. Taanna qaninnerulaarpaluppoq. Suu, kisianni kingulliullualaavippoq pingajuanninngaanniit. Tassa meerarfimminngaanniit aatsaannguaq eqqaaneqarpoq Kangerluarsunnguamut uiagassartik uiariarlugu ukua aallarfitsik apuuffigissagaat. Taakku 15-inik 17-inik ukiullit 18-inik 19-inillu ukiullit unammiffigisaat atorlugu. Oqaatiginnguatsiarpoq 6,1 kilometeriusoq. Tassa. Pilersaarummik taama isorartutigigami ilimanarpoq aamma taama inissisimassagaat. Uani qaannap ataatsip takissusaata missaanik Angerlap Iita. Siuarfigeqqalaarpaa. Ipinnguaq. Aajuna kingulliorujussuarnani malinnaavoq. Una. Aajuna aminnguarpasippoq nummer 4-aalluni ingerlasoq ilamininngaanniit kujasinnerulluni taanna ingerlagami. Kisianni kingulliullualaavippoq. Kisiinnaaq arlaat ikani siggartaassua pikkunavissarpoq. Aminnguaq aajuna. Skærmivut. Ulloq naallugu iluaqutiginikuusugut seqineq. Maani pileriarami assorujuk soorlu taarninngorsimasoq. Tassa naatsumik paarrunnermi taakku inissisimanitik massakkut inissisimavigivaat Angerla, Iita, Ivinnguaq aani Aminnguarlu. Taava tallimaanikuuvoq Tanja. Naluara uani takusinnaanngilara suli tallimatut inissisimanersoq. Anilleriarpat aamma nalunarumaanngilaq. Qajaa Qaqortoq. Uku aamma unammisussat ilai peqataanikuunngitsut naatsumut Ilulissarmiut ilai tikinnikuugamik ullumikkut. Naluara taanna arlaatigut allannguuteqassanersoq. Femmiminngaanniit. Tassa Maren Jensen tikinnikuugami. Aminnguaq aamma assut ingerlanerippoq. Paarluartorujussuuvoq. Aamma aajuna uagutsinnut qaninnerulaarluni ingerlaartoq una nalleqatigipajaarpasippaa avannarpasinnerusukkut ingerlasoq. Takujuminaakkami seqinnernermut. Aakkua skærmimi aamma nuisapput Angerlaq. Iita. Siulliulaalaannguarluni Iita tunuani malinnaavoq. Tallimaattut tassa massakkut inissisimavoq Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Ukua Pia Jensenip tunuaniittut sisamat imminnut malisugaannaavipput. Maanngaanniit takujuminaapput aamma normu ersinnginnamik. Tassa Maren Jensen taanna ullumi tikittoq. Uku siuttuusut tassa marluk imminnut malisugaannaavillutik. Soorluuna Iitap qaangerniarsarerpasikkaa aamma Angerlaq pissanganassaaq. Silammut saakkuna qanoq inissikkumaarnersut. Umiatsiat assut saneqquttaqattaarput. Unammisuulluni qinngarnalaassaaq Mallit, umiatsiap Sallermi akornutinngorsinnaasaramik. Sukkalaarpoq. Suu. Naalagaasuuguma umiatsiat arriillisilaassagaluarpakka unammisut eqqarsaatigalugit. Slap af, for satan, ja, fordi dommereqarfimmiorarpallaq. Aamma. Umiatsiat saneqquaannaavikkaniukkamik unammisuulluni assut qinngarnassaaq. Tassa tulleriiginnarlutik saneqquagamik makku Sallermi qinngarnalaartorujussuussapput unammisuulluni. Tuukkannarniarlutik ingerlallutik. Suu, uani skærmimi takusinnaasanni aatsaannguaq nuisoq soorluuna. Iitap angerla tikikkaluttuaraa. Malunnartumik aamma Asummiuninngaanniit uiaramik ilummut Sarfaq anorilu oqqoralugit ingerlanerminni ilummut ingerlapallattorujussuusoq qaannat. Tassa massakkut Sarfarisseruttoqqanera nalaaqqagamiuk. Aajuku. Soorluuna Iita siullinngulaalaarsimarpasittoq kisianni. Qaangingaarnagu. Aap. Tassami. Qimangaarnagu. Suu. Seqinersuaq iluaraluarluni inngianarnermut. Ullorsuaq takunagu nuileriallarami inngianarsereerluni. Aamma aajuna soorlu kingulliunnguatsiartoq. Suu. Angerlakkut Iitalu unammingaatsiarniarpasippoq aasiit. Iita oqaloqatigilaarnerani aamma paasivara tassa ilummut aallarnermini naatsumut parrullutik tikinngilaarluni qilusoorsimagami. Una kingullerpaasut aamma ugguuna nuivoq, naluara kinaanersoq. Ersinnginnami normua. Qassiivilluni ingerlavoq aamma soorlu mianersorpasittoq. Paatini misulaaginnartarlugit ingerlaruusaarpoq taaka. Uani atii takoriarutsigit. Startnummer 79, nummer 81. Imminnut qaangeqattaarlutik Kujallersuarsunnguamik kalaallisut qanissiartorpaat. Tassa Angerlakkut Iitalu imminnut qaangeqattaarlutik ingerlapput. Pissanganaq. Tassa silammut aallaruni pissanganartorujussuussapput qanoq inissisimanissaat imminnut ungasillilaarlutik qaangeqattaarlutik pileriaramik. Uani uiarfissat apeqqutaalertussaassannguatsiarput silammut aallannginnerminni, tassa sangoriallaqqinneq. Apuuffissap tungaanut siualaartussaassaaq, tassanilu periarfissaq aamma atorluarneqarsinnaassalluni soorlu angutit taakku unammisut 15-ini 17-inut ukiulinni takugipput, Hans Johanni Kulumminngaanniit taamaalilluni periarfissaq atorluarlugu apuuteqqaartoq. Qanoq sanguniarneq ilaatigut ajornakusoorsinnaasarami. Qaannap ilusaa, qaannap kujaalernerata ilusaa tassa qajaq manissumik manippallaartumik kujaalersimagaanni sangujuminaannerusarpoq kisiannili qaarajulaartunnguamik ilusilersimagaanni sangujuminarninngortarluni. Kisianni aamma tassa paartoq uani apeqqutaalluinnalertarpoq qanoq qaannani uertillugu paatini tallisilaarlugit sanimut sangoriarsinnaanera. Soorlu misilittagartuut qajartullaqqinnerusut malunnartarput sangoriallaqqinnerujussuusartut sangunermi misilittagaqarluartut. Aakkua takusinnaavagut Skjermimi Iita siualaarluni uiarpaa. Pissanganassaarlu qanoq silammut saakkunik inissinniassanersut. Angerlaq kingulliulaalaannguarluni aana. Imatut kingulliuallaarani suami tassa immaqa 1 meteri missaannaani kingulliuvoq. Imminnut unammersuataarniarpasipput apuuffissap tungaanut. Taava assersuutigalugu taama qanitsigaluta apuukkunik. Sukkut ima apuunnera nalunaarutigineqassaaq? Usuusaatigut imaluunniit inuttaatigut? Inuttaatigut. Inuttaatigut. Uku puttaqutit apuuffissat aallarfigisaat tassa inuttaata tikippagu tassa apuuttutut nalilerneqassaaq. Tassa Jafet Davidsen ilisimatitsivoq. Inersimasut 20-ninngaanniit 34-nik ukiullit piareeqqullugit apuuttussuugut utaqqinngikkaluarlugit aallartinneqarsinnaammata. Tassa aamma piffissami taamaalilluni sipaartoqalaarsinnaagami. Ullumili unammisut taamatut aallartinneqaqattaarsimasuugunik aamma unammineq massakkut naammassereersimanissaa tassa ilimanaateqarsimasinnaagaluarpoq. Tassa. Immaqa qaangeqqipput aasiit. Siulliit marluk silammut aallarput, taakku imminnut malinnaavillutik ingerlasut pissanganarput. Aajuna Ivinnguaq Aani pingajuulluni ingerlasoq. Attappaa inissisimaffini. Aap, soorluuna Aminnguaq katallualaarsimagaa. Ersinngilaq uani skærmimi. Tassa katallualaavissorsimaqqasippaa. Ukua siulliusut marluk aaku nuipput skærmikkut. Siulleq. Tassa aamma aana Ida nuivoq tassa. Naligeeqqissaarpasillutik ingerlapput, pissanganarpoq målinut apuunniarnissaat. Tamarmik ajugaarusussuseqartuugamik. Ajorsarusunneq ajortuinnaallutik pissanganassapput apuunniarnermi kina siulliussanersoq. Tassa naatsumik paarrunnermi angerlaq siulliulaalaannguarluni Idaminngaanniit apuunnikuuvoq. Idama sumiua? Nuummiuvoq. Aa, taama imminut ilisarisimalluarput. Aappi. Tassa Ida Danmarkiminngaanniit nunatsinnut nuunnikuuvoq. Danmarkimi kalaallit qajaanni qajartortartuni pissartaalluni. Aamma qajartullammak arnani paarlakaajaattarnikuuaat, pissanganartuaannarpullu aamma taakku unammisarneri. Tassa angerlaq ajugaasinnaaguni uani unamminermi, taamaalilluni panini aamma qajartullammanngorniunnermut pointitigut ikiulaarsinnaassagamiuk. Kisianni uani soorlu Ida siualaaqqarpasittoq. Aamma Angerlap qajaa silinnerullunilu puttalanerugami. Sarfarlu ilummukarluni. Taamaalilluni aamma oqimaannerulaalersimassagami qajaa, una Idap qajaa aminnerulluni nuisannginnerugami. Taamaalilluni oqinnerusumik aamma silammut paartorneq ingerlassinnaallugu. Angerlatipiluunersuaq. Ida siuarsimavoq. Tassa Idap angerlaq katakkiartorpasippaa aajuna. Ukiumikkut qanoq nikingatigippat? Angerlaq 47-nik ukioqarpoq. Idalu 43-nik ukioqarluni. Ukiut sisamani nikingapput. Startnummer 81, Kittorakkiartoraa. Tassa oqareernittut uumap qaannap siuata ilusaa sarfap anorillu ilummut sarfarneranik Idap qaannami ilusaanik tassa siuariartorluni oqinnerusumik aamma qajaa ingerlasimassagami. Kisiannili killormoortuanik ilummut ingerlanerminni Angerlap qajarisaa sarfamik ingerlalluarnerusimassallugu. Tassa Angerlap saneqquteqqammigami angisooq. Aajuna saatunga paalasorujussuuvoq. Taamatut saneqquttut aamma apeqqutaalaarsinnaappa? Tassa umiatsiaq Sallermi akornutaalaarsinnaasarput kisianni misilittagartuunik imatut apeqqutaavallaarneq ajorpoq kisianni makittaqarsimanngikkaanni soorlu imaluunniit malissiornermi misilittagaqarsimanngikkaanni akornutaalaarsinnaapput. Ukua aamma unammisut ilaqaramik soorlu nangialaarsinnaasut. Siulersorti uanga isikkivitsinniit nuivoq. Nuilluinnalerpoq aamma. Tassa Iita qanittumik. Iita qanittunnguakkunni apuutissaaq malitsigiinnaavillugu Angerlaq. Tassa Iita siuaqqilaarsimavoq. Maanna Iita. Angerlaq aamma. Iita Nielsen. Anillappoq. Tassa ullumikkut unammissutit pingajuanni Iita uani siulliulluni apuutissaguni pointitigut 3 pointinik tullersortiminut Ivinnguaq Aanimik siuassaaq. Kisianni unammissutit suli arfinillit unammissutigisinnnaavaat aamma allanngortoqaratarsinnaavoq. Angerlaq ippassaq kingusaamut peqataanikuunnginnini pissutigalugu pointitigut tassani kinguangaatsiarnikuuvoq annaasaqarluni. Iita ingerlanerattorujussuuvoq. Tassa ilummut sarfangaatsiarami massakkut Angerlap qaannami puttalanera, taanna kigaallassaatigilaaramiuk. Iitalli una qajarisaa puttalavallaarani nuugilluni pigami oqinnerusumik tassa silammut paartorluni ingerlavoq. Aallartoqarsinnaasoq kisianni aalajangerpugut tamakkerlutik apuutereerpata uku unammisussat amerlammata umiatsiaarsortullutik pingaaruteqarlutik. Taamaammat unammisussat tamakkereerpata angutit aallartinneqassapput. Ivinnguaq Aani sumut killinnersoq aamma pissanganarpoq. Tassa ilimanarpoq umiatsiaaraateqaleqatigiit illuaraat nallilersimassagaa. Tassa Iitap katalaarsimavaa Angerlaq. Aajuna tassa Iita apuulluinnalivippoq. Qajartullammanngorniuttuni arnani 20.34-nilu kingullerni tuukkannanniuttuni pissartanngussalluni takisuumut paarrunnermi. Minut. Aajuna Iita nuivoq. Siaviisatsinninngaanniit. Tassa Kalaallit Nunaanni pissartanngussalluni takisuumut paarrunnermi Iita Nielsen Nuumminngaanneersoq apuulluinnalivippoq. Tassa sukakkaluttuinnarpoq. Tassa aana pissartanngornini qulakkeerpasippaa. 40 minutsit. 40 minutsit. Iita Nielsen Nuumminngaanneersoq arnani pissartanngorluni apuuppoq. Malitsigiinnarlugulu aamma aana Angerlaq apuulluinnalivippoq. Minutsiunngitsorluunniit kingulliulaarluni. Angerlaq, 41 minut. 9 sekund missaa. Atanguli uagut. Missingersuinnarama soorunami nulilersuisut taakku pisortatigoortumik kisitsinik minutsinik allattungaa imaalittussaassavagut uku. Pingajuattut aamma tikisartortumi akuukkiartorpoq Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk. Sisamaatitut aamma akuukkiartorpoq Aminnguaq Mathiussen, aamma Nuumminngaanniit. 75 Aminnguaq, ilaa. Tassa Ivinnguaq Aani siulliulluni aajuna pingajuulluni apuukkiartulerpoq. Kisianni unammisuni tassa suli qajartullammanngorniuttuni unammissutit pingasut ingerlanneqareerneranni pointinik tulliugallarpoq pointeqarnerpaani. Aminnguaq aamma nuivoq. Aani Ivinnguaq. Ivinnguaq. Ivinnguaq Aani. Ivinnguaq Aani. Nummer. 42 minut 30 sekund missaa. Aamma aana sisamaalluni apuukkiartorpoq Aminnguaq Mathiussen, Nuumminngaanneersoq. 42 minutsit 48 sekund missaa. Aamma kusoortuikkusuisut 4-5-milu imminnut ungasinngitsut. Maren nioqqissuuneq. Aajikkulu aamma 5-i 6-ilu 7-ilu nuereerput. Imaassinnaasoq Tanja Olsvig, taavalu Maren Jensen, taavalu Pia Jensen. Maren Jensen aammalu Pia Jensen. Tamarmik Ilulissaninngaanniit. Ilisarsilaartalersimagama. Tassa nummer 5-inngorniuppasipput Ilulissaninngaanneersut marluullutik Maren Jensenikkut Tanja Olsvigilu. Taakku soorlu naligiippajaarpasittut. Suu, takujuminaappoq soorlu siulliunersoq kisianni soorlu Marenni kigaallaamisoq Piaanngikkuni. Takuneqarsinnaasutut Tanja Olsvig siulliulaarluni apuukkiartorpoq. Inga Piaanngikkuni Maren Jensenip. Umiatsiaaqqat apuuffissaminngaanniit peeritsi. Toqqaannarpaluttarpoq aamma. Tassa Jaappitip oqaasii amerlanertigut torluummik naggateqartaraanni. Piilaarsinnaavisi? Peritsi. Ai, nuipput. Maren Jensen. Sania siulliulaarluni. Iluaavimmi ingerlavoq. 46 minutsit. Tassa ullumikkut aatsaat Marenni tikinnikuuvoq. Kinguaattuungaatsialaarluni. Nuummi saperngusaqattaarnikuulluni. 46 minutsit. 25 cirka. Aamma malitsigiinnarlugu Pia Jensen tikilissaaq. Aap, nuereerpaanga. Tassa taakku Ilulissarmiut 5, 6, 7 inissiffigalugit apuupput. Apuutissapput. Pia apuuteriarpat. Ila aamma palersimarpasip. Aa, aamma sila palernarami. Oo, seqinermut suli angutinnginna. Startnummer 28 aammalu 83. 82, 83. Pia Jensen. Op, apuuppoq. Aamma aajuna. Apuutilersoq. Manumina. Manumina Jensen Poulsen aamma Sisimiuninngaanneersoq. Aana apuulluinnalerpoq. Sisimiuninngaanneersoq. Minutsit. Naa. 52. Aamma aana Ninni Geisler. Ninni Geisler Sisimiuninngaanniit. Immaqa isumaqatigiissimasut illoqarfeqatigiiaarlutik tikerranniarlutik tassa siulliit sisamat Nuumminngaanneeramik. 48. Taava tulliit pingasut Ilulissaninngaanniit. Taavalu tulliit marluk Sisimiuninngaanniit. Tasiorlutik nunaqqatigiit tikera. Iluara taama isumaqatigiissimanersut. Ninni aamma palersimarpasippoq. Soo. Aallanngitsiartoq ikani takugakku. Taava uku unammisut sinneri Sikkerninnguaq Kramer. 34 ukiulinni alikisartussat aamma piareersimaqqaneqarput. Taavalu Hakora Matsumoto. Eqqaamanngilara aallaqataanersoq soorlu ukua takugunarnagit. Kisianni Sikkerninnguaq Krameri. Ilaavoq. Ilaavoq. Una Haruka Matsumoto. Soorlu una Japanimiut aterissagaat. Sikkerninnguaq aallaqataasorivikkaluarpara. Aallaqataasunnguatsiarpoq. Piareersarput. Tassalu tullinnguullutik unammisussat aamma tuukkannanniuttut qajartullammanngorniuttuni angutit inersimasut 20-nik 34-nut ukiullit tullinnguullutik aallartussat ukuupput: Marco Rasmussen Qaqortoq, Jesper Halsøe Nielsen Sisimiut, Nukannguaq Enoksen Sisimiut, Sinni Tobiassen Nuuk, Heine Sivertsen Biilmann Sisimiut, Mike Kofoed Qaqortoq, Ujarneq Tobiassen Nuuk, Carl Peter Jonathansen Ilulissat, Christian David Josefsen Nuuk, Inutsiaq Andersen Olsen Ilulissat, Maasinnguaq Brandt Sisimiut, Nuka Inuk Svendsen Ilulissat, Mikisuluk Jensen Poulsen Nuuk, Angutivik Jakobsen Qaqortoq, Hans Peter Jeremiassen Sisimiut, Per Poulsen Nuuk, Angerla Lundblad Sisimiut, Karl Kleist Nuuk, Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut, Nukannguaq Knudsen Sisimiut. Naatsumullu paarrunneranni siulliit pingasut imatut inissinnikuupput, tassa Ujarneq Tobiassen siulliulluni apuunnikuuvoq, Nukaalu Sinni Tobiassen tulliulluni, pingajuullunilu apuuttoq qanormaa inissippa? Uani takumallalaassavara. Aamma taakku eqqaamasalissagunarsivakkit. Angerla Lundblad Sisimiuninngaanneersoq pingajuulluni apuussimavoq. Aa. Tassa Kunuunnguaq naatsumut paarrunnermi tullersortaariarluni ilummut saannerminni kinngusoornermini tassani kinnguarami nummer 7-inngorluni ingerlavoq. Ullumikkullu kinngusoorani ingerlassaguni aamma pissanganassaaq inissisimanassaaq qanoq ingerlassanersoq. Tassa ullumikkut aamma qaannat unammersuarnerini 2025 sapaammi juulip 13-ianni aamma unammineq kingulleq aallartinnialerpoq. Uani ilaat tikittussat qulakkeerpagut tamakkerlutik imaluunniit. Soorlumi arnat tamakkerpasinnguatsiartut angutit utaqqiinnarpasilerigut. Apeqqutigilaarlugu. Arra. Aa. Sikkerninnguaq. Tassa apuuttussaassooq. Sikkerninnguaq Clymer. Nuumminngaanniit. Sikkerninnguaq Clymer. Nuumminngaanniit. Umiatsiaartortut aammalu qajartortut kingulliup apuunnissaanut akuuffissamik utikalaarsinnaavasi. takuneqarsinnaasutut unammisuni kingulleq ikaartarfik nasseriartorpaa. Aa, isiginnaartut qiimmassaaniaritsi. Tassa takuneqarsinnaasutut aajuna qajartorluni. Apuutiitat inissinnassamik tikisartorpoq, Sikkerninnguaq aamma Nuuk. Arnat inersimasut 20-nik 34-nut ukiullit kingullerpaaq tassa apuukkiartortoq tassaavoq Sikkerninnguaq Kramer Nuumminngaanneersoq. Taamarilu unammisussaanngutsit alakkalaaratsigit. Aap, alapernaakkiartupallalaaratta, qanoq piareeqqatiginersoq takuniarlugit. Tamakkerpasilerput. Piffissap ungasinngitsunnguup iluani aallartinneqassasut ilimanarpoq. Tassa uku tuukkannanniuttut aamma qajartullammanngorniuttut tullinnguupput. Aana Sikkerninnguaq apuuppoq. Sikkerninnguaq Kramer kingullersaalluni arnani tuukkannanniuttuni. Aana apuulluinnaqqissaarpoq. Ii, paatini qummoorpai, aa, nuannarisaqaakka apuuttut. Ja. Taavalu massakkut tullinnguuttut. Tullinnguuttut. 20-34 ukiullit. Ukuusut. Marco Rasmussen, Qaqortoq, Jesper Kalsø Nielsen, Sisimiut. Soorluuna Maasinnguaq Brandti pakkutalerluni unammeqataaniarpasittoq. Tassa pakkutat ukuupput kinngunaveequtit. Ja, tassa aamma naatsumut ima parrukkamik pakkutaqarluni ingerlavoq. Tusarpara kinguniinnaq aatsaat qajamut ikilluni. Aa. Naatsumut. Tassa Maasinnguaq Brandt aamma naluneqanngitsutut Qajaq Sisimiut unammersuarneranni firmamininngaanniit sponsoritut taperseeqataanikuuvoq. Tassa pania aamma peqataasimarpalukkami. Kukkunngikkuma. Maani isikkivitsinniit unammisussat qungujularrapput. Uaniippiarluni qanoq misigisimanarpa? Soorlu aallartilivipput. Naleriileruni aallartussanngulerput. Tassa uani tuukkannanniuttuni peqataasarnikuunera pillugu aperivit? Aa. Ja. Tassa nuannertuaannarpoq unamminermi aallalerneri tamaasa. Aamma una soorlu takisuumut parrunneq pileraangat aamma nuannerneri ilagisarpaat. unammeqatissat aamma takusussaallugit qanoq sungiusarluartigisimanersut qasujaatigisimanersullu. Naatsumut parrunnermi immaqa aamma allaanerujussuuvoq taamaammat pissanganarpoq. Suu, qatsunganeruvoq kisianni tassa ilummut sulisarfarpoq. Uninngasut malunnarpoq tassa ilummut sarfagussaapallattartut. Kisianni ima unerisimasorujussuanngoqqavoq massakkut. Seqinermik anillalluni ippernaqalaarami. Aallarnerit takulluarumanermik. Usornaqaatit ippernani takusimasuutit. Uanga qatsussimagunaraminnga Sisimiormiut ippernaasa. Taanna naatsumoorfipput. Taakani uiariarpasi. Tatertaq. Ikaniittoq, avannarpasinnerusoq. Taakkununnga ingerlariartusi. Qamunga Kangerluarsunnguamut. Kaajattariartusi. Marloriartussaavarsi. Paasinarpa? Aap. Angapput. Manna malunnarpoq aamma nipaattorujorujorujussuanngoriasaat pisiinnaatut. Tassa pissanganermik akullugu isiginnaartut aamma nipaallisimaarpasipput kisianni aallarpata suna tamarmi nippassasoq ilimanarpoq. Aallalernerani nipaallisimaqqaalaarput massakkut. Tassa qajartullammanngorniutut angutit aallaruluttualerput. Aakannalu naatsumut parrunnermi pissartaanikoq Ujarneq Tobiassen. Kingullersaalluni aamma tassa appakaakkiartulerpoq. Marco Rasmussen, Qaqortoq. Jesper Karlsø Nielsen. Sidney Tobiassen, Nuuk. Okay, angumersinnaajunnaarami pangerluaannarpunga. Atteniorpasippoq. Qajarpassuit. Ii. Aallaraluttualeqaat. Tuukkannanniuttut angutit takisuumut parrullutik. Ja. Tre, to, en. Taannami unammersuarneq. 2025 ullumikkut sappaat. Takisuumiipparrunneq. Angut 26-ni-34-nik ukiullit aallaqaat. Silagissuaq. Silagissuaq kiisami. Aallaannaqaat. Qernuiva. Maani nipitunerpaanngorput. Aamma isiginnaartut malunnartumik amerlatsipput. Isiginnaartoqarlualersimavugut. Qinnuiniariartoq uagut qinersiusereerivut. Naligiiaartorujussuupput aallarneq. Tunuleriiaartorsuullutik aallaramik. Tassa taakku siuttuusartut ilimanartorujussuupput siuttunngorsimanissaat ujarneq Tobiassennikkut Sinniik Kunuunnguarlu aamma angerlateriusoq taanna pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnissaa. Sila torrallannerusinnaava? Tassa silagissilluinnarpoq atsorlunilu. Seqinnerinnermi ima kikkorpiaanersut takuniarnalaassannguatsiarput. Paarnerisigut ilisarineqarsinnaassapput. Tassa soorluuna Ujarneq Tobiassen siuareersimasoq Nukaatalu tununnguani aana malisugaannarlugu. Malisugaannaavippoq arlaliullutik aamma aana kujataatungaatigoorluni. Ilisarinngilara soorluuna Nukannguaq Lundblad Sisimiuninngaanneersoq aamma aallarluataalaavissimasoq Sinniit Tobiassen naleqqatigiinnangajallugu aana ingerlavoq. Nukannguaq Lundblad aamma takisuumut paarrunnermini kinngusoornikuugami. Nukannguaq Knudsen. Siullermut soorlu aamma ilaaqqasittoq. Aana Kunuunnguaq Christian David Josefsen Ari. Tununnguanilluni aamma ingerlavoq. Ukua eqimattat immikkuulaartut marlunngorlutik inissisimagamik. Taamaammat takujuminaalaarpoq sorleq siulliunersoq Ujarneq Kunuunnguarluunniit. Uanga ilisariniapiluungaatsiarpakka immaqa massakkut. Naamik, taamaappasinngilaq inissisimaneri. Soorluuna Kunuunnguaq siullersaasoq uani assimi takusinnaasatsinni. Kisianni ungasippallaaratik immikkoorlaarlutik eqimattami Ujarnerlu. Aakkua soorlu aana Kunuunnguaq siullerpaavoq. Christian David Josefsenip tulliulluni tunuani pingajoralugu Ujarneq Tobiassen. Aajuna siulliuvoq Ujarneq. Siuangaatsiarsimasoq una taamaammat una takunngikkiga. Ilani uku katangaatsiarsimagai. Taava una tulliusoq tassaavoq Kunuunnguaq Davidsen, pingajuulluni Christian David Josefsen Ari. Ujarneq ilani kataatereersimavai, siuarlualaalereersimavoq. Aamma ilimanaateqareerami. Una Ujarneq Tobiassen soorlu unammisuni angusassaavallaarpasigunanngitsoq aamma sungiusarluarnikuunera malunnarami, taamaammat pissanganassaaq ukua to-minngaanniit inissittussat qanoq inissikkumaarnersut. Tassami Kunuunnguaq nummer to-ugaluarluni kingusoornikuugami taamaalilluni kinguaattoorluni naatsumik parrunnermi. Aamma ullumikkut qatsunganerunera allaanerutigissagamigit kingusoortorpassuit qanoq ingerlassanersut ullumikkut. Assi. Taava seqernup inissisimanera peqqutaalluni taarnerulaarami. Eqqoriagassaanngillat uannut. Kikkut isiginerlugit. Aamma ingerlaarfissaat suli isorartoqigami massakkut, immaqa utaqqimaakannerutsigit sila ilummut aallarnissaat. Tunutsinni festerpaluppoq. Nuannersorujussuupput isiginnaartut qiimallutik aamma illersuiartut aamma qiimmassaajartorlutillu. Pakkutalittaanngooq pakkutaa peerpallappaat. Tassalu qanormaa una. Mads. Qanormaa. Mads Brandt. Aa, Brandt, yes. Maasinnguaq Brandt. Tassa imaannguatsiarpoq aappassaa aatsaat qajartorpoq. Aap, tassa taamaassimarpasippoq. Tassa taamaalilluni siumut ingerlajartulissaaq aamma qajartortarnermini misilittagai aatsaat aallarteruttorput. Qanoq peeriaannaangamik? Pakkutat. Tassa takisuumut parrunnissaat taanna pilersaarutit malillugit 17 kilometeriutut taaneqarnikuusoq tassa taanna atussannguatsiarpaat. Uku angutit inersimasut angajulliit 35-ni 49-ni ukiullit Jakob Peter unamminermini atorpai 2 timer 1 minutsillu. Ukununnga sanillersuullugu aamma pissanganassaaq qanoq sukkatiginerussanersut siulliit. Aamma massakkut imaq qatsoriarami atorsaanerujussuugami qajartortunut. Anoreqarpiaavinnanilu. Suu, qatsorpoq. Tassa una Parruffik atugaat 15-iniit 17-inut ukiullit, 18-iniit 19-inullu ukiullit. Parruffigisaat 17 kilometeriunnguatsiarpoq taanna atortussaavaat. Qeqertarmiut tungaannut ingerlariarlutik uiagassaq uiariarlugu Asummiut tungaannut uiagassaq uiariarlugu ilummut Kangerluarsunnguamut pulajartussapput. Aap, tassa taanna. 17,2. 17,2 kilometer. Utaqqiisaa palersalaarniarta. Nunaqqat. Allaanngippat tallimanngornersiuinnarluni. Siulliuvoq 94, tassalu Ujarnertut 80-inik imagerikkatsitut. 94 siullioriarami, 208, 315, taamatut. Tassa tulliuvoq massakkut Kununnguaq Davidsen, 103 tulliulluni, tassa Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa massakkumut inissisimanerat. Ujarnertut 80, Kununnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen. Taamatut siulliit pingasut inissisimarpalukkat massakkumut. Aana Kununnguaq, aana Ujarneq, aana Hans Peter. Paarneri ilisarineqarsinnaapput normueersinngikkaluartut. Siulersortit umiatsiaaqavit. Massakkut siuttuusut imminnut qanippaloqisut ima inissisimagallarput siuttuulluni Ujarnertut 80. Tulliulluni Kununnguaq. Pingajuulluni Sinniitsup 80, sisamaalluni Angerla Lundblad, kisianni suli imminnut qaneqaanngooq. Hans Peter Jeremiasseniunngilaq. Normuana taasorigaluarakku 103. Tassa imaapput Ujarneq, Kununnguaq, Sinnii, Nukannguarlu. Angerlalu. Una Angerla. Singerlaataannalik aamma sanerpoq. Ima ukiisimasoq paasivara. Sikkussaasimagami. Tassa Ujarnerup Qeqertarmiuniittoq Puttaqut aana qanilliartuaarpaa. Pakkutaminiinngooq peersisoq Maasinnguaq Brandt kinngusoorami. Maasinnguaq Brandt pakkutani peereersut kinngusooraluarluni qaannani imaariarlugu aallaqqissamaarmat. Ajunngeqaaq. Tunniutiinnarusunngilaq. Tassa kinngusooraluarluni qaannani imaariarlugu Maasinnguaq Brandt ingerlaqqinniarluni aliangersimavoq. Tunniutiinnarusunngilaq. Nuannerpoq. Aappassaa qajartortoq. Atagu uanga inuit pissangasut. Aana Ujarneq, aana Kunuunnguaq, aana Sinni. Paarneri ilisarineqarsinnaapput. Ukua Ujarnikkut Sinniillu paarneri assinngusorujussuupput nukariit. Qanoq nikingatiginersut sannikariarpata takusinnaalissavagut. Aap, takoriivippagu aajuna uiagassaq siulleq. Ungasikkunnaarpaat. Kaassalissappat. Kaassaliffissaqarpasinngillat. Qatsungangaarmat. Siuttuulluni ingerlaartoq Ujarneq Tobiassen uiagassaq siulleq uiareerlugu kimmut aallarpoq. Aajuna uiarpaa. Takusinnaalissavarput qanoq siulliutiginera tullersortimininngaanniit. Kunuunnguaruni ilaa. Tassa Kunuunnguarpasippoq. Siuartuataalaavissimavoq Ujarneq. Suu aana naak. Tassa imminnut suli qanittuaraarpalussamut. Imminnut qanippalupput. Soorlu una Kunuunnguaq. Sinni Tobiassen. Kunuunnguaq Davidsen, Agatha Lundblad. Nukannguaq Knudsen, arlaqaalupput, suli normut. Tassa qanersapput. Ukua nummer 2, 3, 4-lu imminnut qanittuararsuupput. Soorlu una Kunuunnguaq Sinniiminngaanniit qaangerneqalaarsimarpasigunartoq. Kunuunnguup qajaa avasisaarnerulaarami. Nalunarumaanngilarmi qanilleriarunik. Kisianni Sinni siuarlualaavissimavoq, Ujarneq siuarlualaavissimavoq. Qeqertaloqarfimmiit takusinnaasatsitut taakku startnummer 99 Maasinnguaq Brandt. Qaanni imaareerlugu aallartippoq. Takkutani peeqqammeramigit kinkigaluarluni. Aallartitaqaaq. Mammalu misila. Aakkua Kunuunnguakkut sinniilu ingiaqatigiiusaannarlutik takuneqarsinnaapput skærmimi. Tassa Kunuunnguaq avannarpasinnerulluni sinniit kujasinnerulaarluni. Taarnerisigut ilisarineqarsinnaapput. Sinniikkut Kunuunnguarlu ingiaqatigiippasipput taakkua. Soorlu. Kunuunnguaq avannarpasinneruvoq sinniit kujasinnerulluni. Uiagassaq uiarpaluppaasiuk. Aajuna sinniit siulliulaannguarput Kunuunnguaminngaanniit. Sinniit paarluartorujussuuvoq aamma soorlu siuariartuinnartoq. Tassa angajuni malillugu angajua siulliullualaavillernikuuvoq. Kunuunnguaq kinguariartorpasilerpoq. Aajuna. Aamma aajuna sisamaasoq. Maasinnguaq aajuna pakkutani peernikuullugit kingoreerluni imaareerlugu qaannani ingerlaqqinnikoq. Tassa fireminngaanniit fem, seks, syv, otte imminnut ni malisuaannarlutik ingerlapput aakkua. Taama malitsigisaappat? Tassa qaannat amerlasimatillutik taamaattarput. Aamma ingerlavissaat suli isorartugami. Tassa avissaariartussapput imminnut. Tassa sinniit siulliulluataalaavissorpasippoq. Malitsigalugu nukkani. Ujarneq siulliulluataalaavissorpasippoq malitsigalugu nukkani sinniit. Arlaat qummoraartarpaluleraarpoq. Kunuunnguaq pingajuulluni. Ungasikkaluartut paartarnerisigut ilisarineqarsinnaapput. Aap. Umiatsiaarsortuni. Paasitinneqartarnarpugut, siuttuusoq, startnummer 94, Ujarneq Tobiassen. Taavalu tullersortaagallartoq 108, Kunuunnguaq Davidsen, pingajuattullu Sinni Tobiassen, startnummer 90. Tassa malippalungaarami paarlaattarpaluttarput tulleriinneri. Suu. Maanna siuttaakkua. Siuttuusoq 94, siuarsuit saalittoq KSF-ip qaangerlugu ilummut saappoq. Tassa siuttuusoq ilummut saappaluppoq. 94, Ujarneq Tobiassen. 28 minut.